Buntim berua, buntim beru beru berua, buntim beru akarae, buntim berua parekanlah matoaia.
menikah, terlebih dahulu saya ingin bertanya kepada Bapak Jumala, apakah Bapak sendiri yang menikahkan anak perempuannya Pak, atau ada orang yang ditunjuk untuk mewakili menikahkan? Baik, biar begitu, saya serahkan. Bisa ikuti saya Pak? Bisa diikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Jumala wali mempelai perempuan menyerahkan perwalian kepada penghulu untuk mewakili menikahkan anak perempuan saya Sri Wahyuni bersama dengan seorang laki-laki bernama Andi Rahmat Hidayat bin Andi Mapasewang dengan mahar yang telah disepakati. Terima kasih Pak, saya terima permohonan dari Bapak untuk mewakili menikahkan anak perempuan yang bernama Sri Wahyuni binti Jumala bersama dengan seorang laki-laki yang bernama Andi Rahmat Hidayat bin Andi Mapasewang dengan mahar yang telah disepakati. Sudah cocok Pak. Karena Pak, saya tidak berhak untuk mewakili menikahkan, tapi Bapak merangkap permohonan, insya Allah saya akan melakukan mana itu untuk menikahkan putri Bapak. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuthira ala dini kullihi walau kar musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnatin faman ragiba sunnati falaysa minni. Wa qala ta'ala wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu. Alhamdulillah, mari kita senantiasa memanjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana pada hari ini kita hadir tempat ini dalam rangka menyaksikan Dinda Sri Wahyuni binti Jumala. Mudah-mudahan acara kita kalian senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa taala telah menentukannya. Beberapa saat lagi kalian berdua akan resmi melaksanakan akad nikah. Suatu perjanjian yang menyebabkan kalian berdua mempunyai status baru. Anda berdua harus berniat, karena dengan niat dan tekad ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu hadir berkenan dalam kehidupan Ananda selanjutnya. Pernikahan itu adalah kebahagiaan. Ini juga Ananda berdua perlu pahami, karena kalian berdua hendaknya dipersatukan dalam sebuah rumah tangga. Konsekuensinya Anda rahmat untuk membangun sebuah rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, itu saling memaafkan. Wa antaqwa qarabut taqwa, kemaafan lebih dekat daripada takwa. Begitu Ananda ya. Mudah-mudahan Ananda Andi Rahmat Hidayat bersama istrinya nanti menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Pada hari ini saya akan menikah dengan, sebut namanya. Bismillah. Sudah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Istighfar Anda. Astagfirullah. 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 Oke. Bagaimana para saksi? Bagus syahadatnya? Bisa lanjut dengan Anik ya? Karena kita yang... Wahai Ananda Andi Rahmat Hidayat bin Andi Mapasewang, atas dasar togil waninya yang menyerahkan perwalian kepada saya nikahkan dan kawinkan engkau dengan Sri Wahyuni binti Jumala dengan mahar, tanah perumahan dan cincin emas dibayar tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Sri Wahyuni binti Jumala dengan mahar tersebut tunai karena Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa jama'a bainakum bil khair.
Semoga Allah memberkahi apa yang menyenangkan di dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukabiu masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama Muhammadin wa ala lisana Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wasli sata bainina wahdina subulas salam wajannibna al-bawaqis wa absarina wa qulubina wa aswajina wa suryatina wa tub innaka tawwabur rahim. Rabbana ma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Gue renadu bener dolin. Amin amin. Alhamdulillah anak anak rahmat hidayah. Karieroku pada kirua jamme lebar labuna risombal langatinku lalu taturu siriling kamanake jene balatu utapatku rantongi kuntuku jamming lebat ku buahkana lebat na kue tolila pasui tak kurupai kamato mirinake panranuan kurikau uliki si karampui salahku najinan lino talandri belo-belona numaram jari sabasanggaku tina tau jengku sasali jaile bandriolonu natundraku jamingan dan banggaku karieroku pada kirua jamme lebar labuna risombal langatinku lalu taturu siriling kamanake jene balatu utapatku rantongi kuntuku jamming salahku najinan lino talandri belo-belona numarampe amulinya ajari sabasanggaku
kami jamengan na angai mingka tundraku ri kami jamengan na angai Lebaku buatkanna lebat naku tolila pasui taku rupai kamato mirinake panranuan kuri kau uliki si karampui
maka timbang-timbanglah sebelum tak capek lelah.
Lebat di kau pangangku, ku pinawang rieranu, tidringku karanuanu, nu talebang teneranu. Bagi kari pak mainu omolik na kutrinya wanu aule taku sanana panranguangku nu pasalasa Balat keji angeran aku rikau Naturiku pinawang riero Tale basakanya wanu Tene pak mainu Wikalingku bagi kari pak mainu omolik na kutrinya wanu aule taku sanana panranuangku nu pasalasa Pasaganya wanu tene pak mainu wikalingku Kenapa ente namo ane parekana nakisi urungan ritelah sata Manang salah sari panranguangku Bodi manang salah sari panranguangku
laya dongan niat nena nena. Pala tu jinna manggeku tanggut rangi rian rongku aule tamali mali riana jari-jarina joreng mami akrapungan riballa baine beruna aule napakate ne napa empo risunggua aki masimpu ripa cobana dinoa aule takadena pangelai bataraya androng gak lupa risita buru sumi baram banta aule poli mi kama kapasare patawai joreng mami akrapungan riballa baine beruna aule napakate ne napa empo risunggua te aki masimpu ripa cobana dinoa aule takadena pangelai bataraya androng gak lupa risita buru sumi baram banta aule poli mi kama kapasare patawai
pala limangnu lupa kurung jangan tongi karanua la cari bobo alle mi pela sonanu siempo angri baru gaya tunungaia ngalle marae akapanga ku tontongi nanyata pace nyawanu ming kejareki mami tapa rinyawanu kanua senji tete pai singaya rika lenu nan cari cara meng ibatan kalenu baru gaya tunungaia ngalle marae akapanga ku tontangi nanyata pace nyawanu ning kajareki mami rinyawanu kanua senji tete pai singaya rika lenu nan jari cara meng ribatan kalenu ripangai berulipa kari janjingku si kuliah memang kongki inake kau jiku karanuan lan rilan tanah pangainku rikalenu tiako lan remata
jatuh pinat aman Unati nata kemana lepa-lepa makoka bolima nake ajapa ribiring kasih Inake ripat maiku kau jiku karanuan lan rilan tanah pangaiku rikanindu aku landre matayang di janjingku di kanangku karya tingku jatuh pinat kemana lepa-lepa makoka boleh manake ajapa ribiring kasih Sesak lalang salasaku ripak maiku ku kimbolong ku kalepe elo bengi pak risite na baleana sabak pecalanu ku alemi ku laklami ane kalengku kanurapan nak jisika riempoanu ukapang ri palak bangkenu sapro bawanu mangerinake lucini rajumi kalengku lupasin rapang loro-loro nusarang pokok taenon jali tirita totro pakoantu lampak oe rosi bajiki tingkatea tumbi nyawaku lepaku tundra ini andi kalau molo aku lepak anjopi rungku mananjuki si buntulang
nasaba si cerakku tak boleh ku sasari. Lami ane kalengku kan urapan nak jisiga riempoan nungkapan ri palak bangkenu sampo bawanu mangerinake uji diracuni kalengku lupasin rapang loro-loro nu sarang baka taenan jali dirita toro pakoantu lampa koe rosi bajiki mingkat dia tomi nyawaku lepatku tundra ini andi kalau lomo naku lepak anjo birungku mananjo kisi buntulan andi nasaba si cerakku tak boleh ku sasari, tak boleh ku sasari, tak boleh ku sasari.
Sabatau pajajiamu temapuji degagawaram para ubolai nasabarimu maboko degagawaram para nasabarimu maboko. Aneh papasangku pun nasalang sedrewatu narapimo ajalanku na tatondramo tubuhku unjuru amuluara urangi mami aneh pasang si rainia matin porong te maki palaloi lana bero bukulengku babatu bami pasangku anjoloko natingku kue ramange lingkarianja apa mogauku salah na erokam manyawana lampelakang asiriku gau bajiku lanyat ripang rangina kodiku mamina rampe nabosarang mange-mange rainia matim porong te maki palaloi lana bero bukulengku babatu mami pasangku anjoloko natingku kuerang mange lingkarianja apa mogauku salah na erokam manyawana lampelakang asiriku si kontugau bajiku lanyat ripang rangina kodiku mamina rampe nabosarang mange-mange apa mogauku salah na erokam manyawana lampelakang asiriku si kontugau bajiku lanyat ripang rangina ko
diku mamina rampe nabos sarang mangi-mangi. Oh ane pasangku. Mataung ngetana asipo jingata naule ku kasih tenapi sapi kegani rojanjimu puramu engkamu sudah poti engkatona rewa pole sompet kegani rojanjimu puramu puadae lemusa nyawamu solangi hatiku. Kasih utiwi pedih natiku sarana nyawaku tori pojina hatiku nawe lagi janjina natarona rilino tuoman rasa-rasa kegani rojanjimu puramu puadae lemusa nyawamu solangi hatiku.
cepat nyusul. Semoga bahagia dunia akhirat. Semoga. Dadah.